Shalom. Selamat Minggu Uem ma hubanta ganup. Siapkon hita ma uhur pakon pikiranta, laho mamuji pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jenges ni in rumah iananmu, Ham Jahowa Zebaot. Masihol anjaha ayak do tonduyhu bani alaman ni Jahowa. Marolob-olob do uhurhu pakon dagingku, manjumpahkon Naibata na manggoluh in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhur pakon holong ni ateiMu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami marhaporsayaon na toguh Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus AnakMu in. Amen. Puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 6, ayat 1 das hubani 2 pakon ayat 4. Ham do ipuji uhurhon. Ham do ipuji uhurhon, Jahowa Tuhan in, huambilankon do tongtong ganup binahenMu in. Hubotoh Ham do bonani na dear na ganup, ibere Ham buei hunji bannami haganup. Ai Ham do na margogohi, sitompa haganup. Ham do na pagoluhkon in, parmuduhon ganup. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu halani dosanami. Bani masa COVID-19 on, pakon bani sitaron ni goluh on, gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami marsombah hu lobeiMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. On ma hata Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Pandilo ni Tuhanta i. Puji hita Tuhanta use, marhite doding Haleluya nomor 442, ayat 1. Bai pardalanan ni goluhku ningon do Jesus i lambungku. Pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku. Tolap do tong huidah ge siang ni ari, anggo lohei Jesus i lambungku manondani. Ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Megah mardalan au i satunggung jagar, ai Ham manogu au bai dalan na rihat. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku. Tolap do tong huidah ge siang ni ari, anggo lohei Jesus i lambungku manondani. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na siniaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 340 ayat 3. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluh on. Huondoskon ma, huondoskon ma, bani Jesus Simalua, huondoskon ma, huondoskon bani Jesus horja ampa uhur on. Roh ma Ham Tonduy Napansing, Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na mandihuti kebaktian live streaming Minggu 7 Juni 2020. Sonari tangar hita ma tingting na masa, na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton i kuria GKPS Tebing Tinggi. Na parlobei ai ma kebaktian Minggu. Sipangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 14 Juni 2020, parambilan Bapa Pendeta Dr. Richard Siboro, M.Th. Paragenda, Inang Penginjil Rose Dearni boru Purba. Siboan doding, Vikar Pendeta Triana boru Situmorang, S.Si. Teol. Tonggo sapaat, Bapa Sintua Marlan Saragi. Na paduahon, galangan. Galangan kebaktian Minggu tanggal 31 Mei 2020, galangan na parlobei 732 ribu, galangan na paduahon 690 ribu, galangan na patoluhon 711 ribu. Galangan partonggoan, galangan na parlobei 467 ribu, galangan na paduahon 461 ribu. Persembahan bulanan 900 ribu. Gugu olop-olop resort 120 ribu. Na jalo do banggal ni uhur ni humbani na parlobei Inang Sintuaka boru Saragi, sektor tolu, 50 ribu, Bapa Sarmando Saragi, Inang boru Naibaho, sektor lima, 500 ribu, Bapa Henry Agustin Saragi, Inang boru Sinaga, sektor onom, 200 ribu, Bapa Samas Bambang Ikaroles Purba, Inang boru Sipayung, 250 ribu, Bapa Sintua Jadiaman Saragi, Inang boru Panjaitan, 200 ribu, Inang Raminta boru Sipayung, sektor onom, 50 ribu. Jadi jumlah duit na masuk i kuria GKPS Tebing Tinggi bani ari Minggu 7 Juni 2020, bahatni 5.331.000. Jadi ai ma tingting na masa, na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton i kuria GKPS Tebing Tinggi, Minggu 7 Juni 2020. Tonggohon hita tingting on mardalan ibagas na dear, janah ipasu-pasu Tuhan Naibata. Tarima kasih ma. Pasonang hita, martonggo hita. Puji pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu ale Bapa, bani panorang on ijon hanami sibagian humbani juak-juakMu martumpu ale Bapa. Ai ma mangadongkon acara kebaktian Minggu. Malas do uhur nami ijon ale Tuhan. Halani tongtong do ibere Ham kesehatan i tongah-tongah nami, sehingga tongon Tuhan, boi hanami marsada ni uhur marsaor i rumahMu na papansing on. Bani panorang on ale Bapa, martonggo hanami hu Bamu, bani pagori ni kuriaMu secara khusus GKPS Tebing Tinggi on ale Bapa. Ija domma tongon siholan tumang hanami sihol manjadi kebaktian i rumahMu ale Bapa. Tapi halani situasi pandemi COVID-19 ale Bapa, terpaksa do hanami mambogei hataMu melalui live streaming i rumah nami masing-masing ale Bapa. Ijon mangindo hanami hu Bamu, ulang pasurut Ham tongon Tuhan haporsayaon nami, porini pe bani na masa on lang boi hanami martumpu i tongah-tongah ni rumah panormonMu ale Bapa. Tapi yakin janah porsaya do hanami, anggo bas Tuhan bani permasalahan on, boi do jorei haganupan in. Sonai homa Bapa, bani panorang on martonggo hanami hubani anggota kuriaMu na dong i jemaat GKPS Tebing Tinggi on. Ase tongon homa Tuhan, tetap bere Ham bani sidea kesehatan, bere Ham bani sidea kesabaran, bere Ham bani sidea Tuhan, age pe sonin bahat ni pertolongan tetap kesabaran ai ma ase ulang moru tongon haporsayaon sidea laho mamuji pasangapkon goranmu. Sonai homa ale Bapa, martonggo do hanami, ai ma na melayani bani kebaktian nami on. Ase Ham ma na bastu bani sidea homa. Ase tongtong homa ale Bapa, acara on boi mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Sonai homa ale Bapa, tungkin nari na sihol tangar nami ambilan na ipadas ni juak-juakmu, ai ma humbani Bapa Pendeta Katomi Purba hun Pematang Siantar ale Bapa. Bere Ham pambotoh na humbamu, ase tongon Tuhan, hanami na manangar, boi idalankon nami aha na ipadas ni Bapa Pendeta nami ai. Ai manjadi rigapan bani goluh nami sehari-hari ale Bapa. Martonggo do homa hanami, ai ma bani keluarga besar GKPS na dong i dunia on ale Bapa. Humbani pimpinan pusat das hubani parhorja ni huria na dong i jemaat-jemaat masing-masing ale Bapa. Ase Ham ma tong homa na bastu bani pargoluhan nami, Ham ma homa na mambere kesehatan i tongah-tongah nami, ase tongon Tuhan, boi hanami tetap mamuji pasangapkon goranmu. Sonai homa ale Bapa, itonggohon hanami do, ai ma pemerintah nami i Indonesia on, humbani tingkat pusat, ai ma presiden nami ale Bapa, das hubani tingkat daerah, ase Ham ma homa tong na mambere pambotoh hubani sidea. Ase tongon Tuhan, tongtong pemerintahan nami on ibagas harosuh ni uhurmu. Yakin do hanami Bapa, bani pemerintahan nami, porini pe terkhusus hubani gereja na dong i Indonesia ale Bapa. Lang ope nami boi berkebaktian i rumah panumbahanmu on, tapi hanami selaku na porsaya hubamu ale Bapa, ikut protokol na ibahen pemerintah i tongah nami. Janah homa ale Bapa, pangidoan nami, ase pasalpu Ham ma pandemi Covid na dong i Indonesia on. Ase ale Bapa, ulang gobir janah tonjan hanami menghadapi na masa on. Tapi ase marondos hanami tetap hubamu. Sonai homa ale Bapa, domma itangar hanami nangkinai tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i GKPS on. Ijon itonggohon hanami homa Bapa, ase tetap acara-acara kebaktian na dob iprogramkon mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Sonai homa ale Bapa, porini pe bani panorang on masa sulit bani perekonomian, tapi anggo ibogei hanami, tetap do mardalan pasal banggal ni uhur ni hasoman nami ale Bapa. Ijon itonggohon hanami bani hasoman nami na marbanggal ni uhur, ase tambahi Ham ma rejeki, tambahi Ham ma pasu-pasu i tongah-tongah ni sidea, ase tongon Tuhan, in boi manjadi malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga ai. Sonai ale Bapa, tungkin nari sihol tangaron nami ma hatamu, ase iondoskon hanami ma hubamu. Tonggo nami on ale Bapa, iondoskon hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Alo-alo hita ma hata ni Tuhanta, marhiteihon ni lagu pujian, Kusiapkan Hatiku Tuhan. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani minggunta, Minggu Trinitatis sadari on, tarsurat bani buku 1 Musa bindu 1 ayat 26 das hubani ayat 31. Sonon ma isuratkon: Panompaon ni Naibata bani jolma. Marsahap ma use Naibata: Tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahouta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan, pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupa ni Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru do sidea itompa. Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in. Rajai hanima ma dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pakon sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Marsahap ma use Naibata: Hubere ma bennima sagala suan-suanan na marbatu bani sab tanoh on, ampa sagala hayu na marbuahkon buah na marbatu, ai ma gabe sipanganon nima. Tapi bani haganup binatang na i atas tanoh on, haganup manuk-manuk na i awang-awang ampa haganup na manjulur i atas tanoh on, sagala na marhosah, poyon pakon naporon, na maratah ma hubere panganon ni sidea. Anjaha jadi ma sonai. Jadi ididah Naibata ma sagala na tinompani ai, domma dear tumang. Bod ma ari, siang ma ari use, ai ma ari na paonomkon. Amen. Olat ni ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, nasiam bapa inang, sonai na maposo, bahkan mungkin dakdanak sikola minggu na marminggu sadari on. Tangkas do ibotoh hita bapa inang, hita haganupan, humbani na hinan nari, bage do teori na laho mendefinisihon sonaha do tongon parjadi ni dunia on. Sonaha do tongon pardong ni jolma i tanoh on. Muncul ma bermacam-macam teori atene. Humbani piga-piga teori ai berkembang do ronsi das bani panorang on. Tarlobih age bani keberadaan ni hajolmaonta. Bahkan domma adong upaya ni jolma laho manjadihon jolma na baru. Na isobut homa tene marhitehon ni na mangkloning. Tapi sada hal na pasti bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, pangkorhon ni teori-teori ai tubuh do homa age pro pakon kontra. Na ija do na tongon. Sehingga kalau memang Tuhan menjadikan dunia ini, mengapa dunia ini dibiarkan kacau, dibiarkan chaos? Anggo memang Tuhan do na manompa jolma in, mase ma ipaturut jolma in manlahoi lahoanni, manlahoi hajahaton? Kalau memang Tuhan ada, mengapa Dia tidak tertibkan semuanya? Kalau memang Tuhan ada, mengapa tidak dibasmi saja corona? Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tidak sedikit sekarang ini orang sudah mulai apatis. Apatis na martuhan on. Na deba manobut, ah, lang adong Tuhan in. Anggo dong do Tuhan in, ibotoh Tuhan ai do sitarononku, maka Dia akan cabut penderitaan saya kalau memang Tuhan ada. Halani ai bapa inang, Anggo hanami gati mangkatahon, kembalilah kepada Alkitab. Back to the Bible. Aha nini Bibelta on? Bibelta on mempertegas bahwa memang Tuhan itu ada. Hassi pe lang tardodo, hassi pe lang tarjamah hita, lang terjangkau hita, tapi boleh kita rasakan. Dan karyanya luar biasa, Bapak Inang. Adalah karya Tuhan ketika matahari terbit di pagi hari dan tenggelam terbenam pada sore hari. Adalah karya Tuhan kalau memang sehabis hujan akan ada pelangi. Adalah karya yang sungguh luar biasa apabila planet-planet yang ada di angkasa sana berputar seturut dengan yang ditentukan oleh Tuhan. Adakah ilmuwan di dunia ini na boi mangatur sonaha ase poltak mataniari? Hanya Tuhan yang berkarya di sana. Tidak bisa kita jangkau, tapi dihut boi inikmati hita. Bapak Inang hita ganupan na idengani Tuhan, sahali nari. Tongon, adong do Tuhan in. Age bani bukah ni Bibelta on isobut 1 Musa 1 ayat 1, bani mula ni mulani itompa Naibata ma langit pakon tanoh on. Jadi anggo boi iidik-idik hita nongkan ai perikop on, adong dua rumang banggal na maningon homa siuhalonta humbani teksta on. Na parlobei, siapakah itu Tuhan? Na paduahon, siapa pula itu manusia? Hujon ma rumbak ni ambilanta on, Bapa Inang, ase andohar marhitehon ni otik iulgap hita pangarusion pasal ai, kita semakin memiliki konsistensi ibagas na marhaporsayaon, lang tedeng teraling-aling. Hinorhon ni bage-bage na masa on, lang urah hita taruyun. Siapa itu Tuhan? Haganupan na hinarga ni Tuhan, anggo bani teksta on, boi sobutonta tene, nini Tuhan ai, ai ma na adong humbani mula ni mulani. Anggo Ia do na adong humbani mula ni mulani, sehingga apa yang ada sekarang ini tidak patut dan tidak pantas untuk kita jadikan sebagai penentu dalam hidup kita. Halani na adong banta on pe hape, Ia do mulani, Ia do Alpa. Age na adong i tanoh on pe, sonaha pe na majangin na manurut tanoh on, Ia do na parlobei ni haganupan ai. Jadi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo sonai, tak ada satu pun yang patut kita jadikan sebagai tempat kita mangondoskon goluhta on. Jadi hati-hati apabila ada seseorang yang sudah mulai menyerahkan dirinya kepada pangkatnya, kepada jabatannya, kepada hartanya, hati-hati, berarti dia sudah memparnalang Naibata. Kalau Dialah mula ni segalanya, maka sesungguhnya kita wajib dan kita patut menjadikan Dia sebagai penentu dalam kehidupan kita. Hape sonari on Bapa Inang, domma gati masa, niombahta do penentu ni goluhta. Bahkan di sebagian keluarga tondongni do penentu goluhni, rumah tanggani dan lain sebagainya. Dompetni, isi dompetni do na gabe penentu kehidupannya, penentu sukacitanya. Wah, bah, sudah betul-betul keliru. Halani hata ni Naibata on mangkatahon, bani mula ni mulani, mula ni mulani, itompa Naibata ma langit pakon tanoh on. Na paduahon, kalau Dia memang adalah Allah pencipta, maka sesungguhnya kita adalah ciptaan. Lang ongga gijangan ciptaan dengan pencipta. Gati masa justru sonari on, ciptaan lebih hebat daripada penciptanya. Sudah keliru. Hajongjongon ni selaku na tinompa, kita berstatus sebagai na tinompa. Nah, karena kita memahami ini, Sasintongni hita maningon paham betul bahwa hita on ai ma na tinompa. Anggo na tinompa do hita, saguru bani panompa ai ma goluhta, mau dijadikan apa kita? Gati do isobut on bani ambilangku, na laho tolbang, na laho helpat, na laho beoh, na laho misur, terserah sama dia. Yang pasti dialah mencipta saya. Sonon pe rumangku, sonon pe kondisiku, ia botohan pasal au. Bukan aku yang tahu tentang diriku, tapi dia sang pencipta itu. Dia tahu bagaimana sekarang rasa takutku menghadapi COVID-19. Dia tahu bagaimana ekonomi rumah tanggaku pakorhon ni COVID-19. Dia lebih paham bagaimana langkah selanjutnya yang akan saya tempuh, ase boi au mandalani goluh on. Ase anggo sonai porini pe mapaet hudaihon sonari, sugari pe katakanlah marinangou au sonari bani goluhkon. Ambilan on mambobai hita, na tinompa do hita. Lebih paham dia tentang masa depan kita. Amin. Lebih paham dia. Lang au malonan pasal masa depanku. Tuhan lebih paham tentang itu. Halani Bapa Inang hita ganup panedarkan ni Tuhan, anggo au berstatus selaku tinompa, maka sesungguhnya au harus menganggap diriku hanya sebagai parhitean laho mewujudkan apa yang Tuhan kehendaki, apa yang Tuhan inginkan. Bukan sebaliknya, saya yang mengatur, mengkondisikan bagaimana Tuhan harus bertindak di situasi na paet na idompakkon hita bani panorang on. Kita tidak punya hak sedikit pun untuk mengatur Tuhan. Maka ada lagu yang berkata, "Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan." Ya betul, memang suka-suka Dia. Dan Dia lebih paham mau menunjukkan sukanya itu pada diri kita. Ya Tuhan, inilah diriku, sukamulah kepada masa depanku. Sukamulah kepada ekonomi rumah tangga kami. Nai ma kepasrahan na maningon ondoskononta hubani Tuhan in, kalau kita memang mengaku kita sebagai ciptaan-Nya. Kepusean na patoluhon, ise do Naibata ai? Anggo mangihut teksta on, jadi marsahap ma Naibata, tompa hita ma jolma in, usih songon rupanta. Tompa hita, ada kata hita. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, berarti Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang memiliki keberadaan secara jamak. Janah on ma na gati ipake pihak sebelah untuk menyudutkan kita dengan mengatakan Allah orang Kristen itu tiga. Sasintongni Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ada butiran terindah yang mau kita simak lewat perkataan hita ijon. On ma na mambuktihon, paboa memang ajaran Trinitatis songon minggunta sadari on, sedo teori ni agamanta, sedo na ikarang-karang ni pambobai-pambobai ni agamanta. Tapi Trinitatis itu sendiri diciptakan oleh Allah. Maka sesungguhnya tidak ada wewenang dari pihak luar untuk menuduh kita menyembah tiga Allah. Karena na isombah kita ai ma sada do Naibata. Dengan cara berada, dengan mengambil posisi ibagas ke-three-in-one-an-Nya. Allah itu yang adalah Bapa boleh mengambil peran dan sikap sebagai seorang anak di dalam Yesus Kristus, dan Roh Kudus itulah pengganti Yesus Kristus, dob naik Yesus Kristus hu nagori atas. Secara teori, Bapa Inang, pudi sonon pe atau kita hubani pihak lain, mereka tidak akan bisa terima. Karena tidak masuk kepada logikanya, tidak masuk kepada akalnya. Beruntunglah Anda percaya kepada Trinitas, karena memang Allah yang Anda kenal itu tidak terlogikakan. Luar biasa, pengikut Trinitas. Tidak bisa diakalkan melalui logika kita. Justru ijai ma habanggalon ni Naibata. Anggo boi dope tarkalihon au, anggo boi dope tarlogikahon au, ise Naibata ai, etek do hape ai. Halani logikaku boi manangkapsi. Di sana keluarbiasaan Allah kita itu, Bapa Inang. Jadi pada masa penciptaan manusia itu ternyata Allah yang memiliki sifat kejamakan itu, Allah yang memiliki sifat Trinitas itu, botul-botul do ibagas sada ni pangahapan laho manompa jolma in usih songon rupani. Imago Dei, kesegambaran dengan Allah. Ai ma na iarusi hita pasal ise do Naibata mangihut konteks on. Na paduahon, ise do jolma in mangihut konteks on. Na parlobei ai ma jolma in maningon sadar songon na husobut nongkan, dia adalah ciptaan Allah. Na paduahon, dia adalah mahkota Allah. Mahkota na domma iposisihon Naibata ke tempat yang lebih tinggi dibandingkan dengan ciptaan lain. Anggo ibuka hita bani bukunta, bani buku Psalmen, ijon tangkas do isobut atene, anggo ibasa hita bani Psalmen 8 ayat 6. Nini sonon. Ijadihon ham do ia otik toruhan humbani Naibata. Otik toruhan humbani Naibata. Anjaha isortalihon ham do hubani hamuliaon pakon hatunggungon. Otik toruhan do hape hita on humbani Naibata. Luar biasa, Bapa Inang. Tapi kesadaran tentang ini, bahwa diri kita ini otik toruhan humbani Naibata, sudah mulai menipis. Kecuali si bujur uhur. Anggo otik toruhan humbani Naibata do ahu, sebetulni ahu masih gijangan humbani tinompa na legan. Akhlakku masih sumanan humbani akhlak ni tinompa na legan. Parpambahenanku masih sumanan humbani parpambahenan ni tinompa na legan. Benarkah sampai sekarang masih seperti itu? Mudah-mudahan kecurigaanku beralasan. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, selaku tinompa ni Naibata, bagian pertama nini hanami nongkan ai, kita harus menyadari kita adalah sebagai ciptaan. Kemudian kita ini adalah sebagai alat. Kita ini adalah sebagai hite ni Tuhan, na laho pasautkon harosuhni i atas tanoh on. Dob konsi ai maningon do tongon-tongon beda dengan yang ada di dunia ini. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo bani Psalmen nongkan isobut, kita sesungguhnya berada pada posisi teratas dari ciptaan yang lain. Kemudian, na paduahon ciri khas ni hita selaku na tinompa on, mangihutkon na tartulis on, kita diberikan pangahap, kita diberikan pengetahuan, kita diberikan kesadaran, kita diberikan pikiran, rasio. Humbani tubuh nari jolma i tanoh on, Naibata do ma mambere rasio hubani. Ai mase gati do hita manangar sungkun-sungkun humbani dakdanak. Ai aha do ai, Pa? Aha do ai, Ma? Ada rasa pingin tahu. Ada rasa kepingin tahu. Karena kenapa pada diri kita telah ditanamkan rasio itu? Ada keinginan tahu dan butuh jawaban. Nah, ija jawaban ai boi do idapotkonni anggo mardalan bertumbuh ia sebagaimana pertumbuhan biasa. Misalni, anggo dong gara ni apuy, narnar ni apuy, ilarang inang, ulang jolom gara ni apuy in, narnar ni apuy in, matutung holi tanganmu. Masa sonai? Anggo ijolom gani mahua. Sugari ijolom, ijai pe baru tarjolma ia. Ih, tongon do bah, maborit do hape, matutung do hape. Bertanya, bertanya, dan bertanya supaya memperoleh jawaban. Beda pakon na legan. Contoh ni manuk-manuk. Anggo dong jomuran ni, katakanlah nasiam, jagul atap ome, manuk-manuk lang mungkin bertanya duluan. Pung, boi do hupangan jagulmu on? Anggo pala ipangan pasti hona gijik. Sonai do homa, age bani hajongjongonta selaku na tinompa lebih gijangan humbani tinompa na legan on, kita diberikan penilaian, kemampuan untuk memberi penilaian terhadap yang lain. Bere hanami sada contoh. Seandainya saya melihat sesuatu yang indah, porini santabi hata, huboban ma katakanlah panangga mardalani hu Parapat. Das konsi i Parapat ai, pasti takjub do mangidah keindahan ni Danau Toba. Wow, luar biasa do ningku. Tapi pananggangkon lang mungkin ihatahononni, "Wah, very good, praise the Lord." Lang mungkin. Manusia diberi kemampuan untuk memberi penilaian. Dob konsi ibere bana penilaian, adong ma rasa takjub, rasa kagum. Setelah ada rasa takjub dan kagum, maka dia pun mengatakan, "Terpujilah Tuhan." Penilaian na isuankon banta ai mambobai hita hubani pamujion. Dengan kata lain, apabila manusia tidak lagi mau memuji Tuhan, itu sama dengan titik-titik. Jadi anggo lang ibotoh ham mamuji, baik mamuji Tuhan pakon mamuji sesama. Anggo lang adong be bamu rasa takjub hubani sesama, menilai sesama, itu berarti kita sama dengan titik-titik. Nasiam ma mambere balosni. Ijai ma namin keluarbiasaan ni hita jolma selaku na tinompa ni Naibata, diberikan kemampuan dan diberikan kesanggupan untuk menjaga, untuk menaikkan pujian, untuk merasakan ketakjuban atas tinompa ni Naibata on. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, adong canangan humbani pemerintah, masukonta ma nini new normal, kenormalan baru. Dong do sukun-sukun na manggelitik, ai na so normal hita sadokah ni on, nini tene. Ya memang kita normal selama ini, itu makanya ada namanya baru, normal baru akan itu. Hidup baru, hidup do tong hita sadokah ni on, tapi hidup baru, aduh gitu. Kenormalan baru. Aha ma on, Bapa inang, ulang tarsonggot nasiam. Anggo bani panorang-panorang na laho roh on, kenormalan baru ini, baik itu direalisasikan di tengah-tengah gereja kita, pamasaon ma jaga jarak. Ulang songon na sangsi ham porini i lobei on holi sada halak dassa na hundul i lobei on, i pudi dua, i pudi ni sada, mintor tubuh ma sukun-sukun bamu. Ai aha pangkat ni na lobei ai? Masih sada asi sibada kursi ai. Patual-tualhon ai. Langsung ai, Bapa inang. Maningon jaloon do on, maningon jaloon do on. Ya. Kita jaga jarak, lang ai mambahen kita hatahononkon ma lang dohor, porini pe ibahen kita dong istilah ni salam corona. Marsalam do nani corona, au heran do tarsibata. Salam corona ma da. Salam corona. Artinya jaga, jaga ase ulang dong ijai, katakanlah social distancing artinya, artinya jaga jarak. Lang boi bersentuhan. Porini pe sonai kondisi ni na margareja hita bani panorang na laho roh, harap maklum dan harus menerima. Karena memang itulah salah satu cara untuk menghindarkan kita dari terjangkit virus corona. Ulang itugat hita on kebijakan-kebijakan na patoal-toalhon. Kebijakan-kebijakan na laho merenggangkan keadaan kita. On ma prinsip na maningon homa dong banta selaku na tinompa. Unduk, tunduk, patuh kepada anjuran pemerintah, kepada anjuran gereja. Ai pe baru na tinompa ham. Anggo lang unduk ham, berarti sama dengan titik-titik. Gampang memahami teks on. Halani tema se-GKPS mangkatahon, hamuliaon ni Naibata taridah marhite na tinompani. Hita ma na tinompa on. Mulia do tongon Naibatanta i sonari? Ahu mangkatahon lang mulia ai. Anggo buei dope hun tongah-tongahta na dajal. Dajal. On ma panahi na berkembang ai, ongga 2 tahun bani ambilangku i kuria Tebing Tinggi. Penyakit manusia sekarang ini jugul. Kemudian jogal. Kemudian jungkat. Kemudian jahat. Na terakhir, jumarapus pakon jajat na hurang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. New normal. Kenormalan baru. Apapun keadaan-keadaan na baru holi, na memang maningon ipamasa hita i tongah-tongah ni gerejanta on, bersiaplah. Apapun kenormalan baru nanti na masa i tongah-tongah ni kehidupan bermasyarakatta, apakah itu kesualayan, maningon cuci tangan lobei, sadokah ni on laho mangan pe sipata lang marcuci tangan. Anggo santorap on bapa, ulang suba-suba ham lang cuci tangan. Matei, matei do ham holi, matei. Ibahen corona on. Cuci tangan ya cuci tangan lah. Ada disinfektan, pakai disinfektan ai atene. Ase boi hita tongon mengikuti aha na nianjurhon ni pamarintah on atene, new normal na nidokan ai. Na parpudi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhite ambilanta on, dob ai didah Naibata do ma jenges haganupan na tinompa ai. Sebelumnya ihatahon, patunduk ma, rajai ma, dengke in ampa haganup na tinompa in. Artini Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, selaku ciptaan yang lebih tinggi dari ciptaan yang lain, kita diperintahkan untuk patundukkon. Patundukkon na nimaksud ijon, manrajai na nimaksud ijon, bukanlah manrajai ibagas kesewenang-wenangan. Bukanlah patundukkon ibagas kesewenang-wenangan. Bagaimana seorang raja yang diharapkan oleh Tuhan na laho manrajai? Tontu lang marlaku ijon na ginoran nongkan ai atene ketidakadilan. Lang marlaku ijon na ginoran gastius. Yang payah iem, lang marlaku ijon. Anggo botul-botul na laho patundukkon, patundukkon ibagas raja ma na bijaksana. Seorang raja bijaksana tidak mau kalau na ipatundukni ai gabe hancur lebur. Tapi anggo raja gumarabus do, silakan. Mumpung ada kesempatan, nini uhurmu. Anggo raja bijaksana, pasti dia memikirkan masa depan ni na nirajaanni. Jadi lang semau gue atene. Tundukkanlah dunia ini di dalam prinsip penuh tanggung jawab. Jadi pemimpin, pemimpin na memang bijaksana. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhan, marhitehon ni ambilanta on, bani minggunta, Minggu Trinitatis, sekaligus homa Minggu UM sadari on, iojur hita bahwa kita semua ini adalah ciptaan Tuhan. Mari berlomba-lomba selaku ciptaan Tuhan yang lebih dari ciptaan lainnya. Berlomba-lomba kita mewujudkan gambar Allah yang ada pada kita. Anggo idah ham au, dong do kira-kira na madear na dong bani Naibata ai dong bakku? Anggo hudidah ham, dong do gendo na madear na hudidah bani Naibata, sonai homa hudidah bamu? Gambar Allah, rupa Allah. Mari tampil dengan rupa-rupa Allah. Mari tampil dengan menunjukkan sifat dan watak karakteristik ni Naibata. Na paduahon, marhitehon ni ambilanta on, dengan memahami siapa itu manusia selaku ciptaan. Tidak ada wewenang kita untuk berlagak seperti pencipta. Dan ingat, selaku ciptaan, kita sesungguhnya berada pada level yang memang diketahui oleh pencipta. Botohan do ia pasal aha na masa banta. Ase hubani ma hita marondos, Bapa Inang, halani ia do na tuk pasalosehon ganup hahurangan ronsi hangaluton bani goluhta on. Amen. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, bona ni malas ni uhur, sitompa haganup na adong i tanoh on. Tarima kasih ma Bamu, na dob mangondoskon hataMu. Mangihutkon hataMu ale Tuhan, tardilo do hanami on ganup, ase lambin menyadari bahwa kami adalah ciptaan-Mu. Bila kami sadar akan hal itu, maka sasintongni botohan do Ham Tuhan, laho pamasahon aha na patut bannami. Botohan do Ham Tuhan, sonaha kelanjutan ni ekonomi ni rumah tangga nami pangkorhon ni virus corona on. Ase hu Bamu ma hanami marondos da Tuhan. Ham ma na pataridahkon kuasaMu i tongah-tongah ni kemelut hidup na idompakkon hanami bani panorang on. Bapa nami na i surga, selaku ciptaan-Mu hanami, tontu ningon sipataridahon nami do age hakikat sebagai ciptaan yang segambar dengan Allah. Ada tabiat, ada karakter na patut siusihon nami humbamu ale Tuhan. Domma buei iajarhon Ham pasal habanggalonmu in, tontu na maningon sonin do homa siusihon nami. Age marlajar humbani perilaku hidup na domma ipataridahkon Tuhan Jesus sanggah manggoluh i tanoh on, buei ibagas halamlamon, buei ibagas hasabaron, bahkan hasirsiron, age pe i tongah-tongah ni penderitaan, lang ai na laho mambahen ia ganggu mandompakkon Ham. Nai ma homa age hanami on Tuhan. Aha pe na masa bannami, lang in na mangolati hanami laho padaskon tarima kasih nami, pamujion nami bani bagi ni pasu-pasuMu na dob ondos bannami. Sebalikni, anggo lang ibotoh hanami martarima kasih, anggo lang ibotoh hanami mamuji, na patut do hanami on na nigoranon tinompa na gijangan humbani na legan. Sada perenungan ma on hubannami Tuhan, age i tongah-tongah ni situasi pandemi corona sonari on. Porsaya do hanami, lambin mangasup ma hanami ibagas hajongjongon nami selaku tinompaMu untuk memasrahkan segala sesuatunya hanya ke tangan Tuhan. On ma tonggo nami hu Bamu, jalo Ham ma hanami, halani Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Rencana-Mu, Tuhan, di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalan-Mu. Dulu ku tak tahu, Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana-Mu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon hinadongan nami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Janah pake Ham ma homa goluhnami, gabe galangan na manggoluh i lobei-lobeiMu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo ampa galangannami on. Amen. Basuh Ham ma ahu, ai seng soya hataMu, janah Ham ma manogu ganup jolma roh Bamu, ganup jolma roh Bamu, ganup jolma roh Bamu. Olo ateihu sai toguh, ganup jolma roh Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham, idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta. Shalom. Selamat hari Minggu. Shalom.